Siña cuestiona yo. Mi ta bisa bo of mi ta conta bo? Mi ta kere mi ta bisa bo. Den headlines awe cu seis hoben ta lanta caso contra 32 pais en conexion cu global warming. E casonan ey ta na Strasbourg awe. Local, Stadion Guillermo Prospero Trinidad ta den un proceso pa wordo certifica pa FIFA. Y na Merca, plataforma di Amazon ta under fire. Ban cuminsa local, Dia Mundial di Turismo awe manera Alex a menciona awe mainta Aruba su pilar economico. Awe ta dia di turismo, dia pa refleha riba nos unico pilar. By the way, Aruba ta recupera un 104% den su trafico di pasahero compara cu prome cu pandemia, segun e datanan awe. Nos ta keda local, Stadion Guillermo Prospero Trinidad ta pasa e test di e compania internacional aki relaciona cu e yerba di calidad pa hunga futbol riba dje. Y esaki ta haci nos stadion na Dakota ho cla pa certifica, certified, pa weganan di FIFA. Bon, wot a FIFA mester pasa certified e veld mes. Aki dos pa tres, tres siman na un resultado di laboratorio lo, lo pone cu e certificacion aki lo sigui den nomber di FIFA. Nos ta keda local Rotary Club ta parti 19 water cooler na schoolnan. Danki Rotary Club. Y awor nos a entrevista Key Club. Nan tin un great event e weekend aki. Nos por a scucha entrevista un rato pasa. Kickball event, djasabra ta cuminsa djasunor y djadomingo tambe djasunor, pero djabierna cuarto pa shete atardi. Esaki lo tuma lugar na Flatstone. E weganan ta cuminsa djabierna cuarto pa shete. Tin bar y cushina tambe banda. Nos bay Corsou, hermana isla. Gobierno di Corsou ta cumpra e hotel Campo Alegre pa sigui explote den e mundo di prostitucion na Corsou. Gobierno di Corsou a gana e bid y a paga 8 miyon florin pa e Campo Alegre na Corsou. Nos ta bay Merca. Ta prome biaha den historia di Estados Unidos cu un presidente ta bay personalmente den e hendenan, den e huelguistanan, hendenan cu a pone trabao abao den e car maker industry. Esaki den eh, di Ford, General Motors y Stellantis. Biden a bisa mi ta sostene boso pa busca boso derecho. Esaki no sa pasa normalmente of nunca en pasa prome. Car maker nan ta desea un miho pago pa horario y miho CAO. Quizás si por yama esaki bon strategia, pero Donald Trump tambe ta poni pa hasi esaki. Na Michigan awe e lo apoya e car makers nan, ta sirbi esaki se e tambe tine den su programa awe. Ja. Nos ta keda na Merca, um, eh, USA e Federal Trade Commission hunto cu 17 estado ta lanta caso contra e compania online Amazon. Nan ta bisa cu e ta um, un monopolio cu mester kibra, dus cu Amazon ta abusando di su posicion den e mercado. E presidente mericano tambe a slam e compania Amazon pa su intencionnan di dominio den e mercado y, y, y trampanan parse cu uh, nan ta haci cu ta ser considera ilegal na Merca. Nos ta den Latinoamérica, nos ta na Colombia, Nicolás Fernando Petro ta constantemente bao atake e yu di e presidente cu ta ser acusa pa fraude cu placa di mafia. Bueno, Ministerio Publico a para tur conversacion cu Nicolas. E caso ey ta bay corte, e guy ta grounded tambe na Barranquilla. Papiando di Colombia, tambe tin e posibilidad na Colombia di apagon cu ta menasa. El Niño por trigger apagon na Colombia. Expertonan ta bisando cu e calor por haci efectonan riba full e sistema di coriente na Colombia den e proximo dianan y ta probando todo por todo pa evita cu mester yega eynan. Kedando den e region ki Venezuela, Colombia, comercio economico entre Venezuela y Colombia asina mes cu yen di obstaculo despues di e reapertura di e frontera entre Venezuela y Colombia. Ta para awe cu cifranan di produccion di producto di Venezuela nan cu ta wordo importa fe Colombia balora na un 350 miyon dollar. E ta bisa cu na Colombia e intercambio comercial nan ta sinti cu ta riba un bon camino, pero ainda tin hopi complicacionnan cu e proceduranan pa e flow mas. Nan ta bisa ta culpa e sistema di Venezuela, inclui douane y e sistema di pago cu ta slow, anticua. Pero e, e mercado economico ta bayendo bon 350 miljoen dollar di productonan di Colombia ta wordo importa na, eh, dus na Venezuela. Nos ta bay cu e content writers, screenwriters na America. Nan por a cuminsa traha djesdos or di anochi back. Nan a protesta a pasa e ora oficial y nan por a cuminsa traha atrobe segun e informacionnan. Den acuerdo nobo ta para cu nan lo haya un raise di salario y ta inclui tambe un porcentahe como scriptwriter di productonan cu ta subi, por ehempel Netflix of otro plataformanan social di pelicula y serie y un areglo tambe riba e uso di AI den e sector y con pa regl'é pa e keda husto pa e e content writers nan. E ta bai Canada, e voorzitter di parlamento a haya su mes te retirá na Canada despues di hopi critica paso el a den sala di parlamento Canades a bai bati man y praise un veterano di guera cu eigenlijk tabata traha cu nazi den Segundo Guera Mundial. E politiconan a sinti nan mes hopi bergonsa ora cu e a presencia e acto aki den parlamento na Canada. E voorzitter no tabata bon informa, a parce. El a bisa ta su eror y pa esey el a baha y retira tambe. Net Canada tambe ta den un friccion cu India debi na expresionnan di e premier cu a acusa India di ta meti den asesinato riba e politiconan Canades. India ta furioso y a pone un ban pa tur e Canadesnan cu ta bezig cu visa pa drenta India. Mi ta na Europa, Europees Hof na Strasbourg. Esaki ta e European Court of Human Rights. Tin un caso grandi ta tumando lugar awe en conexion cu clima global. Aki seis hoben portugues ta demanda 33 pais. Nan ta bisa cu e paisnan aki ta violando leynan cu ta pone civilisacion den peliger. Pa no haci mucho, di nos pa remedia e e mundo y cu e 32 paisnan aki ta afecta nan economia y nan bida tambe. E hobennan aki, e hobennan, seis hobennan nan tin un caso bon hinca den otro parce, nan por gana tambe, aunke expertonan ta bisa cu nan tin nan tin cu gana eigenlijk den nan den e tur e 33 paisnan y prome, nan ta bisa esey ta costa. P'esei nan no tin otro opcion, no sé, seis personanan aki hobennan a dicidi di bai e corte ei. E caso ta cuminsa awe y e ta un caso cu ta ya e tin nan ta bisa e paisnan aki a zorg pa hopi heat wave, dus debi na e cantidad di CO2 emissions cu nan ta produci. Un caso cu no ta asina facil si, pero asina mes ta bisa cu e ta bon funda. Un caso supuestamente interesante pa juristanan actual y studiantenan. Sigue awe, ta bisa, if it's successful, it could be have a legally binding consequence for the government involved. The first hearing in the case awe ta djaranson, awe djaranson e ta. Mi ta bai Mexico, famianan di studiantenan na Mexico ta buscando nan derecho. Ta asina aki cu na aña 2014 algun studiante a disparce for di un bus di school. Polis a baha nan for e bus y a bai misteriosamente entrega nan den man di guerilla mexicano y esaki a resulta fatal pa e studiantenan aki. Nan a bin haya nan curpanan despues sin bida. Ayera e famianan a sali caya pa pidi husticia y nan ta pidi presidente Obrador di Mexico pa mas claridad. Aki tambe nan a menciona e nomber di e victimanan ariba den e protesta aki. Jorge Luis González Parral. Peter González. Daniel Solís Gallardo. Husticia! Esei nan ta pidi na Mexico pa e studiantenan cu a disparse na 2014 y haya nan curpa morto. Mi tin Mexico, nos ta keda nan den socials cu ta wak un caso cu a tuma lugar na Mexico den fin di siman na unda un famia ta sinta ta come den un parke, nan taco y nan enchiladas. E parke ecologico Chipinge e ta yama. Na unda cu bo ta wak riba social media un beer ta bin subi riba e mesa y come nan cuminda y bo ta puntra kico abo lo haci si bo ta sinta eynan. Wel, e señora sinta keto keto, el a gara su yu y el a tapa su wowonan, nan a keda stijf stijf eynan, a wak e beer dilanti nan, cerca cerca come nan cuminda sin bisa nada. Obvio tabata un bon choice, pa despues e beer a cabi come y a bafa e mesa bay. Imagennan ta bay viral riba socials esaki, bo ta wak e beer ta lembe tur loke tin riba e mesa, bizar pa wak increíble. Mi tin algun, mi tin cuatro item di Shakira aki, nan zoals nos pasa riba nan lihe lihe. Shakira ta worde acusa pa un influencer peruano cu ta bisa cu el a copia e baile den e cancion El Jefe, dus cu El Jefe di Shakira ta un, of e baile en todo caso ta bisa cu ta su baile, e baile del gusano. Ta trata di Miriam, Miriam Saavedra. Un actriz peruano bon conoci na su pais y e ta bisa cu Shakira mester pag'é. Un otro maki, Shakira, un coordinadora di grabacion di videoclips a sali bisa cu Shakira ta un mal hefe y ta trata su trahadornan sin respet y a bisa Shakira ta e muher mas tacaño cu ta existi. Oh my goodness. Shakira es la mujer más tacaña que habéis conocido. Asina Cristiana Cardenas cu eigenlijk tabata traha pa Shakira den produccionnan di su videoclips. Na Spaña mientras tanto Shakira ta bou demanda atrobe. Awara tin esaki un di actornan di famoso pelicula of serie Casa de Papel, e actor Denver a sali critica Shakira y yama Shakira pa loco y cu e mester paga e hacienda na unda ke debe placa na Spaña. A skibi El a skibi Ke pereza, Shakira. Seguidornan di Shakira a slam e den defensa di biaha online. Esaki ta debí ku tin un demanda atrobe na Spaña en konekshon ku fraude fiskal di aña 2018 biaha aki riba Shakira. E Hacienda na Spaña ta demandá Shakira pa seis miyon euro di impuesto. E demanda ta inkluí un pena di ocho aña di prizon si hay'é kulpabel. By the way, ta mi ultimo siman on air den e Cool FM News y Morning Show. Dos dia mas te djobierna y despues un vakantie larguísimo cu nos ta laga bo cu Alex, Indro y Ciara.